Teine paneel. Kuidas söök maitses? Väga hästi. Jääte magama? Nii hea ei olnud. Olgu. Nii, teine paneel, mida annab Eesti riigikaitses teha diplomaatilisel ja välispoliitilisel rindel. Palun, paneel, Astrid, tule, jah, sinu lava, Jüri Luik, kaitseminister. Ma arvan, et Jüri ei ole vaja väga tutvustada sellele saalile. Läheks liiga pikale, võtab aega. Urmas, täpselt sama lugu. Küllike Sillaste, väga kogenud diplomaat, Eesti esindaja NATO juures. Täna Sven Sakkov, peale seda, kui habeaks kasvama, on ka töötanud ainult riigi kaitse ja julgeoleku küsimustega. Nii, saal on teie. Tere päevast kõigile kaasamõtlejatele. Ma jätkan istudes, mulle tundub kuidagi kõhe siin püsti seista. 3 aastat tagasi vedasin ma toimetusega kihla, isegi rohkem kui 3 aastat tagasi. Siis, kui Donald Trump tegi oma esimesi suuremaid etteasteid presidendikandidaadina, et ta võidab need valimised, et temast saabki USA president. Ma olin tol hetkel absoluutselt ainukene inimene oma toimetuses, kes arvas, et see juhtub. Mind hämmastas toona see, et seda ei nähtud absoluutselt ette. Veel rohkem on mind hämmastanud see, kui ruttu oleme me selle kõigega harjunud ja paljude kummaliste asjadega kaasa läinud ja kui ruttu on seda teinud maailm. See on umbes samasugune tunne, mida ma kogesin 2014. aastal Krimmis, kus ma käisin komandeeringus ja nägin oma silmaga pealt, kuidas hetkel, kui mina sinna olin jõudnud, olid rohelised mehikesed võtnud üle juba lennujaama ja 2 päeva hiljem olid nad juba võtnud üle ka peamised maanteed ja ehitanud sinna siis checkpointid. Nende ehitamist nägin ma pealt ja šokeeriv oli minu jaoks see, kui ruttu see kõik toimus. Ma mõtlesin seda, et äkki ma nägin midagi sellist, mida kunagi nägid minu esivanemad. Ja et kui ruttu tekivad uued reaalsused. Me eelmises paneelis nägime seda, mida me siis kardame. Rääkisime sellest, mida me kardame. Seda, et meile tullakse kallale, et meile häkitakse sisse, et Hiina ostab meid ära, et tulevad terrorirünnakud. Mulle tundub, et üks asi, mis on julgeoleku seisukohast väga oluline, on see, et inimesed tunneksid, et me kõikides rasketes olukordades säilitame väärikuse, säilitame mingisugused demokraatlikud põhimõtted, säilitame vabaduse enda riigi sees. See tähendab seda, et me peame suutma ka signaliseerima oma publikule juhtkonna poolt, et kõik on korras. See tähendab välispoliitiliselt seda, et me peame paratamatult mingisugustele sündmustele reageerima nii, et meie inimestele jääb mulje, et meie oleme säilitanud mõistuse. Samas sellises olukorras võime me sattuda keerulisse lõksu, me peame kritiseerima võib-olla oma liitlast või kedagi, keda me peame oma liitlaseks. Ja siit tuleb minu esimene küsimus. Hiljuti oli meil üks välispoliitiline uudis selle kohta, et on olnud üks kummalne telefonivestlus USA presidendi Donald Trumpi ja Ukraina presidendi vahel. See on nüüd olukord, kus me peaks kuidagi moodi reageerima. Me peaksime kuidagi moodi inimestele ütlema, mida me sellisest asjast arvame. Juhul, kui tuleb välja, et ta ongi oma poliitilise oponendi kohta uurinud kompromenteerivat materjali, siis mis moodi meie seda oma inimestele selgitame? Kuidas me sellises asja suhtume? Jüri Luik. Aitäh selle küsimuse eest. Eks siin ole erinevatel inimestel erinevad võimalused. Et kui näiteks Astrid sina räägid või kui näiteks Sven räägib, siis on tal kindlasti, teil mõlemal on kindlasti palju suurem vabadus. Ja vabadus rääkida sellest, mis detailselt toimus, kui ka sellest, millist hinnangut sellele anda või kuidas seda analüüsid. Inimesed, kes tegelevad välispoliitikaga riigiametis, meeldib see meile või meeldi, aga meie peame muidugi lähtuma Eesti riigi huvidest. Eesti riigi huvid, mis puudutab Ameerika Ühendrikke,
on tegelikult üsnagi lihtsalt sõnastatavad. Ameerika Ühendriigid on Venemaa vastase heidutuse üks võib-olla kõige olulisemaid elemente, mis puudutab kaitset. Ja loomulikult meie suhted Ameerika administratsiooniga, ükskõik, kes Valges Majas on või ükskõik, kes kongressis on, peavad olema võimalikult head, võimalikult liitlaslikud ja on selge see, et meie kommentaar kui riigiesindajate kommentaar põhimõtteliselt saab olla, et me ei käsitle teise riigi sisepoliitikat. See oleks ju imelik, kui me võtaksime suu täis Ameerika Ühendriikide sisepoliitika osas. Ja paratamatult laieneb see ka väga paljudele välispoliitilistele küsimustele. Mida me saame teha, on läheneda asjale hoopis teisest küljest. Me kaitseme Ukrainat, Eesti sõdurid on praegu ka Ukrainas nõustamismissioonil. Me toetame seda, et Ameerika Ühendriigid annavad Ukrainale relvastust. Me nõuame seda, et Venema lõputaks oma okupatsiooni. Ma usun, et see dimensioon on meil täiesti vaba, vastab meie poliitilistele huvidele, meie väärtustele ja seda me ajame hommikust õhtuni. Ma sõidan kohe varsti ise Ukrainasse, Ukraina kaitseminister tuleb ka siia. Sõnaga, see on minu arust see dimensioon, mida me kindlasti peame suruma. Teine väga oluline element on muidugi kõik see, mis puudutab Ameerika Ühendriikide rolli Euroopas. Ka siin peame väga selgelt välja ütlema, et Ameerika mängib asendamatut rolli Euroopa julgeolekus. Me oleme ameeriklaste liitlased ja omalt poolt muidugi teeme ka suuri jõupingutusi rahvusvahelistel operatsioonidel, rahvusvahelistel missioonidel. Nii et me ehitame sellise meie huvidele vastava niisuguse maja selle probleemi ümber. Aga paratamatult me ei saa kritiseerida ühte või teist konkreetset sammu. Selle Ameerika rolli juurde Euroopas tuleme me veel tagasi, aga ma küsiks sinu käest, Sven, kes sa võid rääkida, et kui ohtlik on meie jaoks selline asjaolu, et me näeme, et meie suurim liitlane võib-olla on lihtsalt valetanud ja see tulebki nagu välja. Jah, on mõnus olla vaba inimene ja rääkida enam kõike seda, mis suuks odub. Mida me tegelikult näeme, on see klassikaline kaasus sellest, kus pada külma vee ja konnadega on tõstetud tulele ja temperatuur muudkui tõuseb. Me näeme hea hullemaid asju tegelikult, jah. Aga me oleme inimestega harjunud ja see lävend šokeerimise jaoks on üha kõrgem ja kõrgem. See toimub ju ka Ameerika Ühendriikide sees, kus Vabariiklik partei peab üha hullemaid ja hullemaid asju õigustama. Mida nad kindlasti 2 aastat tagasi ei oleks õigustanud. Ja mida me näeme, et tegelikult Vabariigi partei on tänapäeval Donald Trumpi taskus, see on tema partei, ja seal neid hääli, mis vastu räägivad, noh, senatis on võib-olla 2, Jeff Flake ja siis Romney, võib-olla mõned veel, aga ma ei usu, et 120 selleks, et tegelikult siis impeachmenti siis ära teha. Tõesti, situatsioon on siis selline, et Eesti teiste liitlasriikide Ameerika sõprade ametisikud ju peavad selle kõige juures paratamatult nägema seda positiivset, mida on näha. Seda on konkreetselt nii-öelda sammudes, mida Ühendriigid on teinud Euroopa julgeoleku tugevdamiseks. Ma arvan, et need sammud kõik ei ole mitte tänu Trumpile, vaid vaatamata Trumpile. Suurem osa ikkagi nii-öelda Ameerika julgeoleku, mitte suurem, Ameerika julgeoleku establishment on väga selgelt praegusel ajal selekteerinud välja 2 suurt ohuallikat, on Hiina rahvavabariik ja Venemaa, nendega tegeletakse. Ja peamine on küll Hiina, ehk et teisi sõnu, kuidas siis ohjeldada Hiina paratamatult tõusu mingil mõel, ja siis teine on, kuidas ohjeldada ja
konteinida või siis piiritleda Venemaa langust. Aga ka nii-öelda langev suurvõim Venemaa on tegelikult väikestele naabritele paraku ju väga, väga ohtlik. Aga tõesti, noh, nii-öelda ma olen ise olnud 18 aastat või 19 aastat riigiteenistuses ja tean, eks ole, seda situatsiooni, kus need inimesed peavad olema, head kallid kolleegid, sõbrad. Aga noh, see natuke meenutab mulle seda, seda raamatu pealkirja, Gabriel Garcia Marquez'i raamat Armastus koolera ajal. Et noh, pead tegema head nagu, ei ole midagi teha. Õnneks on konkreetsed asja siiski, mis lähevad paremaks. Leidutuse mõttes Euroopas, lisaväed Poolas näiteks. President märkis siin ära sellise asja, et Eestist lähevad maailma sellised ajalehtede pealkirjad, seda sorti retoorika, mis meile kasuks ei tule. See natuke minu jaoks kõlas nagu, et me kanname kleiti, mida me ei kanna välja. Ehk siit ka küsimus välisministrile, et kas me teatud sorti retoorikaga siin Eestis, mida me peame ka võibolla vabandama aegalt, ei tee endale ise kõige rohkem kurja? Tähendab selle sinnes kohi telefonikuna asjus või? Ei, see on juba uus küsimus. Aha. Aga panite tähele, kas Sven ei vastanud sellele selles kui telefoni kõlele? Jaa, osavad hiilis selle, jõudis Hiina juurde hoopis välja tõenud. Selle... Memo oli juba huvitav, mis avalikustati läbi. Küsimus nüüd sellest, et ega kindlasti on siin olnud asju, mille puhul on meie sõbrad, on ajakirjanikud väljapoolt tundnud huvi, et mis tegelikult toimub, see uue valitsusameti astumine. Aga need küsimused on kõik saanud vastused. Tegelikult on ikka puud tuntakse viljast ja Eesti on olnud ja on jätkuvalt usaldusväärne partner meie liitlastele, on lojaalne oma liitlassuhetele ja neile lääne väärtustele, mida me liitlastega koos kanname. Nii et ma arvan, et siin küsimus nüüd ka sisepoliitilisi või ühe või teise poliitiku seisukohti, ükskõik kui erineval positsioonidagi ole, noh, suudame meie eristada väga selgelt teiste riikide poliitikast ja mul ei ole vähematki kahtlust, vähemalt sama professionaalselt suudavad teiste riikide otsustajad eristada. President tõi veel ühe teise väga hea näite selle kohta, kuidas aastaid tagasi räägiti meil sellest, et noh, tuleb artikkel 5, kui meil on mingisugune oht, siis NATO tuleb meil appi, aga nagu hilisem siis tõme, krimmi järgne aeg on näidanud ja õppused, et tegelikult oleks 10 esimest prantsuse tanki jäänud sohu kinni, et nüüd ikkagi on asi jõudnud praktikasse. Kui täna peaks midagi juhtuma, Küllike, siis mis oleks reaalsus, mis toimub peale artikkel 5? Kas me võime olla kindlad, et nüüd on siin meil piisavalt abi? Mm-hmm. Ja aitäh ja tere ka minu poolt. Ja ma olen ilmselt kõige vähem vaba inimene selles paneelis. Ma olen ainuke riigiametnik, ainuke diplomaat, aga katsun hakkama saada. Et noh, lühike vastus on jah, me saame olla kindlad. Ja Eesti on olnud NATO's juba 15 aastat. Ja ma ikka jälle imestan, et me nagu kahtleme just kui milleski, et meie liitlased ei tule meile appi. Ja ma ei tea, miks me kahtleme, sest tegelikult nagu president ütleski, et NATO meie liitlased on kohal, nad on Eestis, nad on reaalselt siin, nad aitavad vajadusel meid kaitsta, nad on osa heidutusest, nii et ma ütleks, et selles mõttes on hästi, kui ma ei taha ka vastata sellele telefonikõne küsimusele, aga ma tahtsin öelda lihtsalt USA kohta ja võibolla president Trumpi kohta seda, et kindlasti tema ja, suhtlustiil on ebatraditsiooniline, see on täiesti selge ja just siis, kui ma mõtlen, et me oleme sellega nagu ära harjunud, siis juhtub jälle midagi ja neid ebatraditsioonilisi asju juhtub kogu aeg, kuid võibolla kui vaadata nagu laiemalt, mina saan iga päev kohtun ameeriklastega, Ameerika delegatsiooniga NATO's ja suhtlen nendega kogu aeg, vahetan infot, räägin meie prioriteetidest, nemad räägivad oma prioriteetidest ja noh, ma ei taha öelda, et midagi oleks muutunud, aga põhiliselt Ameerika kui selline on väga pühendunud NATO liitlane. Nad on väga aktiivsed, nad on nõudlikud, jah, nad on nõudlikud liitlaste suhtes, nad küsivad kogu aeg, kui palju te kulutate kaitsele, kas te teete piisavalt ja nii edasi, aga põhimõtteliselt nad on kohal. Nii et üks asi on, jah, mida ütleb nende president, ma ei ütle, et see on vähe tähtis, aga teine asi on ikkagi see, et nad nagu välispoliitiliselt ei ole midagi muutunud vähemalt NATO's. Nii väga suurt. Ei mäletagi enam, kas eelmisel või üleeelmisel talvel ma tegin meie NATO Briti Walesi noormestega talvise rännaku üle Suure Väina.
minu jaoks oli väga üllatav see, et enamus neist olid väga noored. Mulle tundus, et otsapidi lausa alaealised, sest et nad võivadki alustada oma militaarõpinguid küllaltki noorelt. Et need ei olnud päris sellised sõdurid, nagu me ette kujutame, kui me räägime Briti sõduritest. Teine küsimus on see, et Prantsusma kohta ma olen saanud nüüd lugenud, et nad on väga suure hea meelega tulnud meie juurde, et nad on, et me olemegi nende õppepolügoon ja mis kõik veel. Teisest küllest olen aru saanud, et diplomaatiliselt ei ole olnud lihtne neid siia saada. Kuidas siis nüüd on olnud? Jah, et noh, prantsastel on võib-olla see, nende planeerimissüsteem on natuke teine ja nad ei tee selliseid otsuseid võib-olla nii pikalt ette, et me nüüd saadame 5 aasta pärast oma sõdurid sinna või tänna. Nii et see on juba omaette noh, teema, et seda peab lihtsalt teadma. Aga kui ma vaatan, praegu on EFPs, Eestis on jah, on 1-2 riiki, aga teistes riikides, Läti, Leedu eelkõige, seal on, ma arvan, Leedus on üle 10 liitlase, kes panustavad seal EFPs. Et kõik kokku, rohkem kui 2/3 liitlastest panustavad, mis on juba suur asi. Ja erinevalt kõikidest teistest NATO operatsioonidest ja tegevustest, kus kogu aeg ei ole kõik kohad mehitatud, EFP on täielikult 100%-liselt mehitatud. Ma arvan, see ütleb ka midagi tegelikult selle kohta, kui tõsiselt võtavad liitlased seda nende või NATO panust, seda eelpaigutust siia meie piirkonda. Ja ma ei näe väga suuri probleeme selle täituvusega, aga muidugi, nagu ütles ka president ja võib-olla eelmises paneelis ka keegi mainis, et me peame teadma ja teadvustama seda panust, mida liitlased teevad, et me peame olema noh, selles mõttes tänulikud, me peame hoolitsema nende eest ja seda, neid liitlassuhteid tuleb hoida. Ma mäletan, selle jääretke ajal oli hoolitsus väga suur praktiliselt, peaaegu iga Briti sõduri jaoks oli keegi Eesti mees, kes vaatas, et ta jumalest ära ei külmetaks. Jüri, sa tahtsid lisada? Tahtsin lisada nii palju, et eri riigid vaatavad heidutust näiteks seda sama pataljoni või nende vägede viibimist siin erineval moel. Näiteks Prantsuse julgeoleku kontseptsioonis on heidutus reeglina tähendanud tuumaheidutust. Ja see, et panna oma väed vastu piiri, tavaväed vastu piiri, see on prantslaste jaoks väga suur samm. Kui te mäletate, tõenäoliselt ei mäleta, aga näiteks külma sõja ajal president de Gaulle nimelt tõmbas oma väed kahe Saksa vaheliselt piirilt tagasi, et mitte olla seda tüüpi heidutuse osa. Nii et prantslaste jaoks see on terve niisuguse kontseptsiooni muutus. Ja teine väga oluline element on tõepoolest see, et prantslased, kelle jaoks on väga oluline niisugune painlikkus, sa saad iga päev otsustada, mis konkreetsel hetkel toimuma hakkab. See, et nad on öelnud, et nad tulevad üle järgmisel aastal Eestisse, on jällegi Prantsuse julgeolekupoliitikas väga, väga kõva sõna. Ja loomulikult kogu see EFP, nii britid, kes on teinud siia hiiglasliku investeeringu, ma ei räägi ainult pataljonist, vaid ka nendest hiigelõppustest, mis toimusid näiteks sellel suvel Baltic Protector või ka õhuturve, samuti prantslased, järgmisel aastal tulevad taanlased. See EFP ei ole PR-projekt. EFP on heidutuse üks kõige olulisemaid elemente, sest sellisel puhul on väga selge, kui keegi tuleb üle piiri ja meid ründab, satub ta kohe kontakti, lahingkontakti tuumariikidega, Suurbritanniaga näiteks. Ja see barjäär, mida otsuse tegijad näiteks Moskvas peavad ületama, on selle võrra ikka väga-väga palju kõrgem. Sa küsid, kas sa tahad tuumariigiga frontaalkonflikti sattuda. Nii et see on võtme element meie heidutus. Ma vabandan, minu vahemärkus läks pikaks. Ja mul on meeles see, et kunagi räägite artikkel 5 nagu mingist asjast, noh, mis on kindel asi, see artikkel 5 tuleb, ärge üldse mõelge, mis seal taga on. Nüüd me räägime kahest tuumariigist. Samal ajal me saame aru, et prantslased siin alles elavad sisse ja britid lähevad üldse Euroopa Liidust välja, seal riigis hakkab toimuma. Me veel ei tea täpselt, mis ja kuidas see võiks kõiki momente seal riigis mõjutama hakata. Et mõnes mõttes on meie seis ka natuke nagu hapram, kui me siin praegu väidame. No
tegelikult NATO, ütleme näiteks see niisugune NATO terviklikkus, millest räägitakse külma sõjaga. See oli ka tollel ajal tegelikult koosnes väga paljudest eri elementidest. Ja ka külma sõja ajal tohutult arutati selle üle, mis riik näiteks panna, millisesse lõiku. Kas panna ameeriklased kõige raskemasse lõiku? Võib-olla nad oleks kõige efektiivsemad. Ja nii edasi, nii edasi. Seal oli väga palju kõik võimalike probleeme. Nii et me ei saa NATO-t kujutada niisuguse laitmatult funktsioneeriva süsteemina, kus on artikkel 5, kõik peavad seda täitma, kõigil on selged kohustused ja see kõik käib nagu kellavärk. See on ikkagi rahvusvaheline organisatsioon ja seal on alati oma reeglid, sisemised reeglid, mis ei ole kaetud selle 10 artikliga, mis on Washingtoni leppes. No Sven, tegelikult tekinud olukorras viimastel aastatel on üha enam hakatud rääkima vanast Prantsusmaa ideest oma enda Euroopa Liidu armeest. Ja, kas ma võin rääkida ühe hetke Brexitist ka? Brexitid ju, palun. Sa ei võõtse. Jüri ei vastanud, aga osavasti. Ja tahtsin öelda, et ma ei näe Brexitist kui selles ohtu brittide kohalolekul Eestis, sest kui nad vähendavad oluliselt, no põhimõtteliselt nad lõikavad ühe jala enda välispoliitika saalt ära, siis nad peavad teise jala peal seda paremini keksima. Ja see teine jalg on NATO, kus nad on endiselt, eks ole, esimese suurusjärgu tegelased tuumajõud. Ja ma arvan, tegelikult vastupidi on oodata Suurbritannia aktiivsuse tugevdamist NATO-s, mitte vähenemist. See nüüd kõik kehtib senikaua, kuni Jeremy Corbyn ei ole peaminister. Kui Corbyn on peaminister, annaks jumal, et seda ei juhtu, siis on kõik täiesti. Villa Palais, ma ei oska mitte midagi arvata. Nüüd Euroopa armee kohta. Euroopa armee kui selline idee on sõnakõlks, see on tühi konstruktsioon, selles ei ole mitte midagi. Seda kipuvad kasutama inimesed, kes tahavad endale vastu rinda taguda ja rääkida, kui kõvad Euroopas nad on. See on tühi asi, seda ei ole olemas. Keegi ei ole seda ka sisustada proovinudki, et mida siis tegelikult tähendab. Kas see nii-öelda ühtset relvajõud? Kas komisjon maksab selle kõik kinni? Kas see nii-öelda ühtne mingi kindralstaab? Küll aga on täiesti reaalne ja konkreetne asi, mis on konseptualiseeritav, on Euroopa strateegilise autonoomia tugevdamine. Ja see on võib-olla see pigem, mida prantslased nagu räägivad. Seda nii armee juttu tuleb siit sealt sisse, aga nüüd mitte niivõrd tõsiste prantsuse diplomaatide poolt, vaid ütleme Euroopa parlamendi liikmete poolt tihti peale, kui vilksab sellistuse sisse. Ja mida siis selle strateegilise autonoomia all ju silmas peetakse laias laastus, on seda, et Euroopa peab olema suuteline ise poliitiliselt otsustama enda ümbruskonnas midagi sõjaliselt teha. Ta peab olema selleks vastavad institutsioonid, ta peab olema selleks selle mingi operatsiooni läbiviimiseks sõjalised võimed ja need sõjalised võimed peavad olema tagatud siis Euroopa enda siis kaitsetööstuse ja uuringute ja teadusuuringute, fundamentaaluuringute ja siis rakendusuuringute ka. Ehk et nii-öelda neljatasandiline selline strateegiline autonoomia, mis siis on, ma arvan, selle juures on probleem see, et see, selle sõna, sellel nagu termin on pikk, keeruline, seal on sõna autonoomia sees, mida siis nagu paljud vaatlejad vaatavad kui autonoomsust Ameerika Ühendriikidest. Ja seal on sõna strateegiline sees, aga samas tuumarelvades keegi ei räägi. Aga põhimõtteliselt mõte, et Euroopa peab suurema vastutuse enda peale võtma, olles väga rikast riikide kogum, aga samas sõjaliselt nõrk, on minust täiesti üllas. Ja kui ma võin kasutada reklaamiminutid, siis meil nüüd tuleb lähima kuu jooksul Rahvusvaheline Kaitseuuringute Keskus annab välja vastava raporti, et seal on see kõik pikemalt lahti kirjutatud. Küllige, kuidas selles Euroopa paralleelsesse, no ära me nimetame seda armeeks,
meelaadsesse tegevusse suhtutakse ja kuidas suhtutakse sellesse, et justkui selle jaoks on raha, aga selleks, et NATO-le rohkem maksta nagu ei ole raha, et mis vahe sellel siis? Jah, see on selline tundlik teema, mida niimoodi suure laua taga ei arutata NATO-s loomulikult, aga kuluaarides kindlasti ja väga aktiivselt ja eks see tekitab teatud mõttes arusaamatusi ja võib-olla ka muret. Just nimelt, sest et autonoomia ei ole selge, mida see tähendab. Prantslased selgitavad, mida see ei tähenda või üritavad selgitada, aga mida see täpsemalt tähendab, ma ei tea. Prantslased ütlevad, et Euroopa peab, ei saa enam jääda sõltuma Ameerikast, ei tohi sõltuda. Aga ometi, kui sa vaatad olukorda, siis Ameerika, me sõltumegi Ameerikast. Ka Prantsusmaa, ka Suur-Britannia väga võimas riik sõjaliselt, ka Poola, ka Hispaania, ka Itaalia, suuremad sellised sõjalised jõud. Ja selles mõttes ei ole nagu vastus sellele küsimusele, et kuidas siis saaks Euroopa ise hakkama ilma, et Euroopa hakkaks kulutama rohkem rahakaitsele ja ilma, et Euroopa riigid hakkaksid ka neid õigeid võimeid välja arendama, mida praegu ka ei ole. Et päris palju küsimusi, aga päeva lõpuks on 20 riiki, kes kuuluvad nii Euroopa Liitu kui ka NATO-sse ja lihtsalt tundub, et praegu on eriti ebameeldiv seis, kuna need arutelud, nagu ma ütlesin, NATO-s seda arutelu ei toimu, Euroopa Liidus ma ei tea täpselt, kui palju seda toimub, aga põhimõtteliselt loogiline oleks, et mingil hetkel istutaks koos ja räägitaks siis need asjad selgeks, et mis see tööjaotus saab siis olema. Aga ma seda ka praegu väga ei näe juhtumas. Aga ma tahtsin Brexiti kohta lihtsalt, kuna Sven pani selle lauale, tahtsin öelda see Corbyni kohta, et juba täna on olemas NATO-s üks riik, kelle peaminister kuulub NATO vastasesse parteisse. Ma ei tea, kas keegi teab, mis riik see on. Island ja loomulikult palju väiksem riik kui Suur-Britannia, aga Islandi peaminister kuulub täiesti selgelt NATO vastasesse parteisse ja ometi Island on edasi NATO-s ja ei ole välja astunud ja nii edasi. Nii et ma arvan, me võime igasuguseid asju karta, aga ma ei ole nii kindel, et see viiks kohe selleni, et Suur-Britannia astuks välja, sest nad on alguses peal öelnud, kui Brexit algas, kui see otsus tuli, et Euroopa julgeolek on neile oluline ja nad ei lahku Euroopast selles mõttes ja nad jäävad edasi ja panustavad veel rohkem NATO-sse. Parandage mind, kui ma eksin, aga mulle tundub, et Brexiti üks tagajärgi on see, et on tekinud just nagu mingisugune võimuvõitlus Euroopa Liidu sees ja on suurte soolode aeg. Me näeme Emmanuel Macroni välja tulemas igasuguste ideedega ja siin kohal vahetan natuke teemat. Üks tema idee on parandada suhted Venemaaga olukorras, kus tegelikult ei ole Venemaa teinud mitte midagi oma tegude heastamiseks. Et taaskord me näeme ühte väga ohtliku ja halba signaali lääne maailmale, et sedasi on normaalne, see on järjekordne uus reaalsus. Välisminister, kuidas te sellesse suhtute? Kui öelda eelmine teema, mis siin kõlas läbi selle Euroopa kaitse mõõtme kohta või selle arendamise kohta, siis kindlasti siin on erinevatel riikidel Euroopa Liidus üsnagi rõhuasetused erinevad. Kui palju tegelikult kaasata sellesse koostöösse, mis puhutab kaitse arenduskoostööd, teaduskoostööd, investeeringuid, ka meiega sarnaselt mõtlevaid NATO riike, enne kõike Ameerika Ühendriike ja mitmed riigid soovivad neid täiesti ehitada üles eksklusiivne klubi seda välistada. Siin on Eesti kindlasti sellise Atlandi ülese silla suurim hoidja. Me oleme algatanud ka see teemade ring on praegu väga vitaalne. Euroopa Liidus käib erinevate seisukohte draftimine ja just nimelt Eesti on mitmeid selle sõprussuhte hoidmise initsiatiivi paika pannud ja sõnastanud ja ka meie Ameerika sõpradel on see olnud igati positiivne. Nüüd kui võtta seda, et Euroopa Liit tegelikult ei ole oma olemuste aluslepingute väga tingliku tõlgendamisega ollakse jõutud selle nii-öelda kaitse arenduskoostöö valdkonnani ja tegelikult on olukord, kus ütleme Euroopa Liidus varem Junckeri komisjonis tegeletegi kui tööstus- ja teadusküsimusega selle küsimusega. Nüüd esimest korda on meil ka kaitsevaldkonna eest vastutav volinik saab olema. Ja see kindlasti me näeme siin nii vähemalt retoorikas tihedamat liikumist. Siin vastuseisu sellele, et kui Euroopa riigid panevad oma kaitse-eelarvesse rohkem raha, sealuga siin uute võimete arendamisse, kas siis, et peaks NATO-sse panema, ega see raha on üks, ega need võimed on ikka rahvuslikud võimed.
võimed, mida kirjeldatakse ära. Et just nimelt Eesti eesistumise ajal, ma arvan, võib-olla siin samas kambris, võeti vastu tegelikult see otsus, et vähemalt poliitiline üleskuts, et ka Euroopa Liidu liikmesriigid peavad panustama 2% sisemajanduse kogu toodangust kaitsele. Nüüd see küsimus, mis puudutab initsiatiive Venema ümber ja seda suhete lahti soojendamist ühepoolselt, et kas see võiks viia sihile nende kriiside lahendamisele Venema agressiooni tõkestamisel kuidagi tõhusamalt kui senine lääne ühtne hoiak. No, siin Eesti seisukoht on kahtlemata ühe mõtteline, et järele andmine siin ühepoolselt, seda tõlgendab, ma arvan, Kremli administratsioon selgelt nõrkuse märgina. Tegelikult, kui me kõneleme praegu sellest ka kevadel ENPA parlamentaarse assamblee hääletusest, seega ükskõik milliseid õilsaid kaalutlusi meie sõbrad, kellega me kuulume Euroopa Liitu NATO-sse, kes toetasid tegelikult seda parlamentaarse assamblees ka ministrite tasemel vastuvõtmist ja siis hiljem assamblees, mis parlamenti liikmete oma isiklik hääletus. Tegelikkuses, no Kremli retoorika oli ikkagi, kui ma jälgisin huviga, Vene ajaleht oli ikkagi see, nad andsid järgi, meie võitsime, me saavutasime moraalse võidu. Ja kui kujutada ette, et kui me soovime, noh, kui lähteeeldus on, et Normandia formaadis jõuda mingisugud tulemusenigi, et Ukraina saavutab oma territooriumile Ida-Ukrainas uuesti kontrolli tagasi ja sõjaline, ütleme siis, konflikt laheneb, siis kõik need sammud, mida on välja pakkunud kas ukrainlased, mida on välja pakkunud teised lääneriigid, näevad ette tohutu diplomaatilise tulevärgi, kus tuleb samm-sammult liikuda ja Vene diplomaatia kindlasti hakkab taganema pigem sentimeetrite haaval, juhul kui ta üldse on valmis taganema. Nii et kindlasti selles ka Ukraina kriisis on olnud erinevaid pööranguid, mida on püütud tõlgendada kui positiivset lahendust, paraku need on osutunud optiliseks petteks. See, et Prantsusmaa praegu püüab üles ehitada oma nii-öelda iseseisvat tugevamat mõõdet kehtestada ennast Euroopas ja globaalselt laiemalt ja teha seda ka siis ütleme teatud erilisema suhte ehitamise kaudu Venemaga, see ei ole tegelikult sugi tavatu. Seda me oleme näinud ka külma sõda meenutas Jüri, see on olnud Prantsuse diplomaatia üks kaubamärk sisuliselt pärast teist maailmasõda lainetena on see kulgenud. Nii et selles ei ole midagi haru kordselt, aga et kui kõneleda sellest, et kas kui ette armatav või ette aimatav on Ameerika Ühendriigid, mis puudutab ka poliitilise juhtkonna taset selles küsimuses, siin ma võin öelda, et kahtlemata see nii-öelda ühine arusaam on meil, lisaks sellel, et üldjoontes on tegelikult ka need riigid, kelle poolt võiks eeldada seda kõhklusmomenti, et me võiksime astuda ühepoolselt sammu tagasi. Ikkagi selle liini puhul on Ameerika Ühendriigid poliitiliselt üpris vankumatu. Nad just hiljuti kehtestasid uue sanktsioonide laine, mis puudutab Vene ettevõtjad ja nii-öelda hübriidkonfliktide provotseerijaid. Ja ega iseenesest on oluline ka tähele panna, et ega just Macron reageeris Trumpi niisugusele ettepanekule üleskutsele kaasata G7-sse uuesti Venemaad, ütles, et ei ole see momentum. Ja samas ta siiski neid suhete ülesojendamise asju ajab. Tahad lisad? Et minul on lihtsalt see küsimus, et okei, me saame aru, mis on õige, mis on vale selles mängus, me oleme kellegi poolt või kellegi vastu. Kuidas moodi meie oma seisukohti nende ressursside juures, mis meil on, suudame ülejäänud Euroopale, kes peaks olema kõik meie liitlased, selgeks teha? Me suudame neid teha oma diplomaatiliste võimaluste kaudu, mis meil on, olles laua taga, omades seda on reaalselt mastaabi erikaalu, aga olles siiski võrdne nende laudade taga, kus kollektiivsed otsused langetatakse. Ehk siis oleme Läti, Leedu ja Poola koos? Ei, miks ainult? Näiteks mina tegin ettepaneku New Yorkis, ma kohtusin Ukraina välisministriga, ma kohtusin Euroopa Liidu välisasjade kõrge esindaja Mogheriniga, ma tegin ettepaneku, et järgmisele Euroopa Liidu välisministrite koosolekule spetsiaalselt kutsuda Ukraina välisminister, et tegelikult anda selge poliitiline sõnum edasi, et väljendada Euroopa Liidu riikide poolt see ühtsuse laine uuesti üle Ukrainale ja rõhutada üle, et me nii-öelda seisame nende põhimõtete eest ka Venemaga suhtlemisel, mida Euroopa Liit kinnitas juba 4 aastat tagasi, kui Ukraina kriis algus. Ja ma arvan, et kindlasti see on üks teema, mida me peame korduvalt ka avalikus Euroopa ruumis meelde tuletama, et öeldakse, et kas sanktsioonid Venemaale on toiminud.
et no see küsimus, et kui nad ei ole toiminud, on kahjustanud äkki hoopis mingit lääneruumi suuri ettevõtted, kas siis oleks aeg nende ühel pool tagasi nõmmata. Tegelikult need sanktsioonid on toiminud küll, ütlema nii. Et sanktsioonide eesmärk ennekõike keegi ei kujutanud ette, et Kremli režiim kukub nende sanktsioonide peale või nad ühepoolselt taganevad oma agressiivsest mõttehoiakust. Sanktsioonide eesmärk oli ennekõike mitte eskaleerida sündmuse edasi, et Venemaa ei liiguks edasi. Tegelikult see samm saavutati esimesena. Teine samm on see, et ma tuletan meelde, et kui milline oli lääne poolt külge riputatud hinnalipik Gruusia konflikti puhul. Lääne poolt tegelikult sanktsioone ei tulnud. Võeti vastu otsus, et me katkestame kõrgetasemelise poliitilise koostöö Venemaga ja me ei tee sõjalist koostööd, ühised nii-öelda õppusi, mida iganes. Et see näitas seda. Nüüd praegu me oleme näinud, et ikkagi see, mis on reaalselt SKP kasvu Venemal vaadates või reaalselt inimeste kostu jõudu, see on andnud oma tugevat mõju. Et ka kindlasti Venema, nii vähemalt selles vaadates objektiivse analüüsi, mis sanktsioonide mõju puudutab, on praegu ka omalt poolt huvitatud nende sanktsioonide leevendamisest. Et tema ei ole praegu ka selles positsioonis, kus lihtsalt ta ootab ja vaatab, mida aeg edasi juhtub. Järelikult meie oluline ülesanne on praegu kõigi läänepartneritega anda edasi seda sõnumit, et nüüd, kui vähegi Venemaa on huvitatud sellest oma pragmaatilistel kaalutlustel, enne kõike sanktsioonipoliitilistel kaalutlustel, mitte sentimentaalsetel kaalutlustel naasta lääne väärtusruumi kuidagi jälle, on tegelikult, et kõik need nõrkused enne, kui Venemaa ei ole ehedalt hakanud seda dialoogi pidama ja omavõrselt samme astuma, on tegelikult kontraproduktiivsed. Mitte isegi säilite olukorda, vaid nad on vastu töötavad vastu. Venemaa sel ajal, kui tal on olnud sanktsioonid peal, on olnud päris edukas Süürias. Aga Jüri? Jaa. Isenesest väga oluline märkus, sellepärast, et läänes tõepoolest niisuguste puhangutena peale suhete jahenemist tekib järsku meeletu soov suhteid kuidagi parandada. Esiteks lähtutakse printsiibist, et parem on omada dialoogi kui lihtsalt vihaselt vaikida. Aga venelased vaatavad seda dialoogi alati osana oma rahvuslike huvide kaitsmisest või peale surumisest. Venelased ei vaata seda rubriigis, et istume jalg üle põlve, joome teed ja räägime maailma asjadest. Reeglina venelased tahavad, et isegi enne kui laua taha istutakse, see fakt, et nad on nõus laua taha istuma, on juba niivõrd väärtuslik, et sellest tuleks neile anda 2-3 asja. Praegu on hea näide Minski tippkohtumise, Minski riikide tippkohtumise organiseerimisega. Venelased ütlevad, jah, me oleme nõus rääkima, aga kõigepealt tuleb alla kirjutada Steinmeieri protokollile ja seal on neil veel mitu tingimust. Enne kui nad on nõus üldse ruumi tulema. Ja ma arvan, et meie üks ülesanne on meie liitlastele ka selgitada ja meenutada, toetudes ka oma kogemusele suhetes Venemaga. Seda, milliseda Venemaa mõistab sellist suhete parandamise aktsiooni. Venelased tõlgendavad seda tihti peale lihtsalt nõrkuse tunnusena. Ja teine teema, ja see puudutab jällegi Venemaaga suhete arendamist, et väga paljud need elementid, mida lääs välja pakub, et suhteid parandab. Tegelikult venelased vaatavad neid suure skepsisega. Näiteks viimasel ajal on jälle tõusetunud relvastuskontroll. Erinevad inimesed erinevatel foorumitel räägivad, et no jah, venelastega meil on probleeme siin seal Ukrainas, aga suured riskid on meil ühised, tuleb rohkem keskenduda relvastuskontrolli teemadel. Aga Venema poolt vaadatakse seda soovina Vene relvastust ühe lepinguga, ühe paperiga vähendada. Ja Vene vaatevinklist, Kremli vaatevinklist tekib küsimus, et miks neid relve siis nii lihtsalt ära anda või miks seda relvastust siis niimoodi piirata. Et minu arust tänane Vene juhtkond on selles mõttes ka fundamentaalselt erinev nõukogude aegsest Vene juhtkond, kus tõesti see niisugune relvastuskontrolli loogika. Võib-olla ka selle tõttu, et tuumasõja puhkemine oli tollel ajal vähemalt niimoodi arvati palju tõenäolisem. See relvastuskontrolli loogika oli
Kremli juhtkonnale palju, palju vastuvõetu. Aga üldiselt kõik need Venemaaga suhete parandamise aktsioonid upuvad ära kohe, kui hakatakse suhteid reaalselt parandama. Üks asi on just nimelt Süüria. Jällegi, retoorikas võib öelda, parandame olukorda vastastikuse dialoogiga ja proovime saavutada mingisuguse poliitilise lahenduse Süürias. Aga kui me hakkame reaalselt vaatama, millised on teemad Süürias, mis on Venemaa huvid, mis on ameeriklaste, mis on prantslaste huvid, siis seal on peaaegu võimatu leida mingit kompromissi. Ja venelased kompromissi puhtalt selleks, et pidada läänega dialoogi, kindlasti ei tee. Nad tahavad saada midagi konkreetset ja tihti peale on probleem selles, et see, mida venelased tahavad, seda ei ole läänel võimalik neile anda ja seetõttu ka kõik need katsed suhete parandamiseks tavaliselt lõpuks suubuvad vaikusesse. Sven, miks see nii on, et lääs ikkagi üritab? Et miks see nii on, et miks see nii on? On selge, et sellised järelandmised ei vii mitte kusagile soovitud suunas ja ikkagi üritatakse Venemaale teha lõputud järelandmisi. Ei tunta Venemaad. Kas see võimalik on, et ikka veel ei tunta Venemaad? Peale Krimi annekteerimist oli väga palju nii-öelda poolanekdootlikke lugusid sellest, kus Ühendriikides helisesid telefonid pensioneerunud sovjetoloogide kodudes. Öeldi, et kuule, me teame, kuidas sa oled juba 5 aastat pensioniga, kas sa saaksid välja tulla, meil pole mitte kui kedagi, kes selle teemaga tegelikult nagu tuttav oleks. Ikkagi vahepeal oli selline, elati sellises strateegilises laalalandis. Kõik oli kena, Venemaa oli sõber, kohtusid enam ei olnud, olid kuskil väljas kaugel, sellega tuli tegeleda. Ja ütleme, 2014 alles tuli tasapisi, hakkas mõistus pähe tulla. Ma oleks võinud 2008 tulla, aga 2008 ei tulnud. Sest 7 kuud hiljem ainult Hillary Clinton kinkis Lavrovile riset selle nupu, eks ole, pidulikult Genfis. Ja loomulikult Venemaa järeldas seda ainult ühte. Ta võib küll naabritest tükikesi okupeerida, pole hullu, poole aasta pärast läheb kõik veel edasi. Juunad proovisid, eks ole, eeldasid samamoodi, et Krimis toimub. Ma arvan, et ma ei oleks liiga kuri praegu prantslaste või Macroni või siis selle asjaolu tõttu, et välise kaitseminister käisid Moskvas, sest tegelikult ei ole miskit ju juhtunud, ka külma sõja ajal räägiti vaenlastega erinevatel teemadel ja on palju selliseid teemasid, mis puudutavad igas tahes. Kas või Süüria küsimused, sellel teemal võib-olla midagi kosmose ja muude teemadel, mis on tegelikult mõlemal poolel, eks ole mingid kuid ja on kokkupuute punkte. Siis kindlasti on oma osades läneriikides ka sisemaisel Vene sõbralikul lobil ja see on nagu siin tööstus ja majanduslobi. Paraku me näeme nüüd lähiaastatel seda, et see Saksamaalt tugevneb, sest kui Saksa ametisikud või poliitikud ütlevad seda, aga vaadake, meil tekib nüüd Nord Streami tõttu, Nord Stream 2 tõttu, tegelikult Venema sõltub siis sellest, et müüa Saksamaale gaasi, siis me just on tõesti valest asjast aru saanud, Saksamaa majandus hakkab sellest sõltuma Vene gaasist, sest Saksamaa nii-öelda äri- ja tööstuslobi hakkab suurestama Saksamaa valitsus Berliinis, et ärge Venemaga nõnda tehke, sest kui nemad gaasi kinni keeravad, siis on Saksamaa tööstus nii-öelda mootoril on korraga kriips peal. Venema võib ka vahepeal gaasi mitte müüa, aga Saksamaa taab gaasi igapäev saada mitte kodude soojendamiseks, vaid ka autode tootmiseks. Külliga, sa tahad lisada? Paar mõtet täienduseks sellel teemal, et miks lääneriigid, miks nad mõtlevad nii nagu mõtlevad, et vähemalt NATO kontekstis üks põhjus on geograafia. Ja geograafia mängib väga olulist rolli julgeolekus ja lihtsalt on niimoodi, et need riigid, kes asuvad
Venemaast kaugemal, geograafiliselt, füüsiliselt kaugemal, näevad asju natuke teistmoodi. Noh, ma muidugi üldistan ja erandeid on ka, aga üldiselt on need riigid, kellel on ühine piir Venemaga, mõtlevad väga, väga ühtemoodi ja näevad neid ohtusid noh, palju reaalsemana kui ütleme meie või kui teised ja on nagu meiega niimoodi samameelsed. Üks teine põhjus on, millest hommikul vist räägiti ka selles paneelis, oli see Venemaa hirm või soov, et ei ole soov saavutada midagi ja ei ole veel seni seda saavutatud ja Venemaa valmidus võtta riske, vähemalt president Putini valmidus võtta riske on hoopis teine kui on lääneriikide oma ja siis ei mõisteta tavaliselt, et oi, et kuidas ta küll nüüd seda tegi, et kõik arvasid, et ei lähe Krimmi, kuidas sa saab seda teha, tegi. Sama oli Süüriaga. 2 kuud enne Süüriasse minekut kõik rahvusvaheline ajakirjandus kirjutaski ainult sellest, et võimatu venelased ei lähe sinna, neil ei ole võimeid, selleks liiga suur poliitiline risk ja nii edasi. Noh, ikkagi see juhtus. Ja tundub, et seda veel päris täpselt veel ei mõisteta või ei taheta uskuda, et see nii on. Ja võib-olla kolmas punkt puudutab dialoogi, et kui meie näeme, et dialoog on nagu vahend millegi saavutamiseks, siis paljude lääneriikide jaoks on eesmärk oma ette. Et tulebki saavutada olukord, kus siis et istutakse maha ja räägitakse, et see on ka asi. Ja viidatakse ka väga tihti külmasõja ajale, et isegi siis oli dialoog, öeldakse tihti, et noh, kuidas te saate olla dialoogi vastu? No ei saa olla, eks? Ei saa olla ka lepituskatsete vastu, et noh, kui näiteks Ukrainast rääkida. Aga mis ei tohi juhtuda on, et see ei tohi toimuda ilma nii, et oleksid need tingimused kõik täidetud, mis 5 aastat tagasi seati. Ja minu hirm on see, et Venema võib kogu sellest asjast väljuda tugevamana kui enne. Ja vaat see on väga suur risk, ma arvan. Suur risk meie jaoks, lääne jaoks, maailmakorra jaoks. Seda ei tohi lasta juhtuda. Seda eelmist paneeli kuulates ma just mõtlesin, räägiti Eesti riigis kaitsetahtest. Ja ma mõtlesin, et ma küsin, siis ma mõtlesin, et ma ei küsin, ma ikkagi küsin. Et käisin juba jälle ei mäleta, jah, eelmisel aastal Ivangorodis, kus päev enne Eesti Vabariigi 100. aastapäeva tähistati Punaarmee 100. aastapäeva ja seal oli relvi ja kõike ja see oli suur sündmus, no eelkõige sellepärast, et see oli noh, väike koht, kus ometiga oli pidu, aga vaadates seda tankide tantsu ja kõik seda relvastust, mis välja oli toodud, siis see oli muljetavaldav, veel rohkem muljetavaldav oli see vaimustus, mida inimesed ja noored mehed tundsid neid relvi katsudes, oli tunda, et nad on valmis minema kuhu tahes, kui neil kästakse. Samal päeval sõitsin bussiga Tallinnasse ja nägin, kuidas siis tulid Tapal peale sõdurid, Vene sõdurid ja Eesti sõdurid, vaikselt nad tasti ju koju, sest meil oli suur pidu ees. Vene sõdurid istusid bussi ühte otsa ja Eesti sõdurid teise otsa, siis ma vaatasin ja mõtlesin, et mida ma just nägin Ivangorodis ja mida ma nüüd näen nagu Eestis. Siit edasi küsimus, kas noh, sinu jutust haakudes, et kas NATO's jätab ameeriklased kõrval ja võib-olla britid ka, ollakse reaalselt valmis sõtta minema kui vaja? Kas seal on see kaitsevalmidus olemas? Eriti keeruline selles mõttes, et sa pead minema kuskile teise riiki kusagile kaugele, kus sa sõna otseses mõttes seda valu ei taju. No ikka on, ikka oleks see valmis, aga eks selle kallal on ka, noh, töö käib, ütleme niimoodi, viimased 5 aastat, et on väga suured muutused toimunud NATO's. Et kas nagu inimesed, noh, et need sõdurid peavad ju kuidagi moodi tundma, et nad no, peavad õigest sõda. No ja lõpuks see sõltub ju nende enda riigi juhtkonnast, eks? Nemad peavad ju selgitama, sealt tulevad need nii-öelda käsud, et minna, aga ma arvan, noh, see sama EFP, millest me rääkisime enne, juba see on väga oluline, et nende riikide, meie liitlaste sõdurid on
siin Eestis, Lätis, Leedus, Poolas. Nad tunnetavad seda olukorda siin ja ma arvan, et tänu sellistele asjadele tekibki see veel suurem valmidus kaitsta oma liitlasi. Me ei ole üldse rääkinud sellest õhuturvest ja see, kui oluline see on ja üldse ühistest õppustest, mis tekitavad rohkem seda ühtuse tunnet alliansis sees. Et need on väga olulised asjad. Et... Jüri? Jah. Küllike, sul on täiesti õigus, et see töö, et mõistetaks, kuivõrd on no, näiteks Balti riikide julgeolek seotud Lääne-Euroopa riikide julgeolekuga, see seoste selgitamine, see on Eesti diplomaatide ja julgeolekupoliitikaga tegelevate inimeste igapäevane töö. Ja fakt on see, et kui vaadata küsitlusi, siis eri riikides on see kaitsevalmisolek erinev. Aga siin tuleb eristada ka niisugust riigi üldist, noh, niisugust kultuuri või üldist lähenemist. No näiteks, ütleme, et sakslased näivad suhteliselt skeptiliselt. Aga kui me vaatame seda, kuidas külma sõjajärgses niisuguses poliitikas, mida on sakslastele räägitud põlvkondade kaupa, siis oleks lausa imelik, kui täna järsku kõik sakslased nagu üks mees ütleksid, et oleme valmis haarama relva, oleme valmis tegutsema. Ja olge ka ausad, kui midagi juhtub, siis sündmused arenevad liivõrd kiiresti. Et ega mingit rahvaküsitlust keegi ei hakka siis korraldama enam. Selle otsuse langetab väike, väga väike grupp inimesi. Kuna lääneriikidel on valdavalt kõigil professionaalsed armeed, siis tegelikult on need armeed ka kõrgendatud valmisolekus, juhtkonnad kas otsustavad neid kasutada või otsustavad neid mitte kasutada. Aga ütleme, et see no, niisugune avaliku arvamuse suhtumine, jah, see tõepoolest kujundab seisukohti rahuajal, aga see väga palju ei räägi sellest, mis hakkab juhtuma konkreetses kriisisituatsioonis. Nii, Sven. Jah, see väga... põnev teema, nagu on näha, kõik tahavad, lehvitavad kätega siin poodiumi peal. Et tõesti, sellistel teemadel õnneks referendumeid ei korraldata. Samuti ma ei dramatiseeriks üle selliseid arvamusküsitlusi, kus võt selle X riigi elanikkonnast ainult 39% tahaks mingit Balti riikide pärast nagu sõtta minna. Sest kui sa küsidki sellist küsimust, kas sa tahad sõtta minna, no, miks peaks tahtma? Keegi taha. Kui sa küsid küsimust, kui on eksistentsiaalne oht sinu riigile, Euroopa julgeoleku korrale, NATO-le, Euroopa Liidule, kas siis sinu riik tahaks nagu relvajõudu kasutada, võib-olla küsimus teine. Otsuseid ei võeta vastu sellise rahuaja rahulikul hetkel nagu praegu, vaid siis, kui on juba ärev, pinev, kriis, midagi võib-olla on toimunud või hakkab kohe nagu toimuma. Ja siin on, ma arvan, veel tuleme tagasi selle IFP, siis liitlaste kohaloleku juurde. Eestil on, ma ei ütleks vedanud, sest me oleme selles osas kõvasti töötinud, et meil on siin kohal kaks tuumariiki, võiks olla kolm tuumariiki, ühendriigid ka, siis oleks nagu komplekt oleks täielik. Ja see muudab ju ka tegelikult nagu reaalsusega teise poole jaoks hoopis teistsuguseks. Sest võib-olla, kui teisel pool, võib-olla mingil põhjusel arvestatakse, et ma ei tea, et kas britid või prantsased või need või teised hispaanlased siin tuleksid sõdima, võib-olla midagi kalkuleeritakse. Aga nad on juba siin. Ja Briti pataljon, kus on ka prantsused, on esimese brigaadi osa. Ja ma loodan, et ikkagi teisel pool kalkuleeritakse seda, mis on ilmne, et esimene brigaad läheb kohe sõtta. Ja näe, juhuslikult on neil kaks tuumariiki ka kaasas. Ja see on juba nii-öelda faktid maa peal, mis muudavad ka otsuste tegemise siis Londonis või siis Pariisis hoopis teissuguseks. Lisaks loomulikult mõtleks, et see on esimese paneeli teema, eelhoiatusaeg, sest lõpuks ka need ei alga nagu päris niimoodi. Isegi siis, kui on suured Vene valmisoleku õppused, on märke, mida jälgitakse, mille järgi otsustatakse, kas see on päris õppus, kas midagi hakkab toimuma või mitte. No näiteks, kas on õppusel on liiguvad ka sõjaväe hospitalid ja moona hoorid või lihtsalt no, mehed ja naised ja tehnika. Hästi erinev asi.
mis hakkab tulema. Ja siis sellest tulenevalt on üks hea uudis ka, mis on eelmisel nädalal selle Trumpi ja Zelenski telefoni kõne tõttu ei pälvinud üldse tähelepanu. Ma ei näinud ka isegi seda, et Eestis oleks seda kuskil kirjutatud. Nimelt see, et laekus Leedu Vabariiki 500 Ameerika sõjaväelast koos tankidega, kes jäävad sinna kuni kevadeni. See on mõist väga hea uudis, sest minust sellest meie heidutuse kaunist komplektist on puudu Ühendriikide alaline püsiv, mis iganes on see omadussõna kohalolek Balti riikides. See ei pea tingimata Eestis olema, aga meil praegu on selline situatsioon, kus lisaks selle IFP pataljonidele on meil Leedus on veel 500 Ameerika sõjaväelast tankidega ja Lätis on Ameerika siis õhuväe kopterit üksus 13 Black Hawk kopteriga Lielvardes, kes vist küll lähevad talveks koju, kuna on liiga külm. Välisminister. Ja see kindlasti, mida Sven ütles, on ka kahtlemata meie niisugune strateegiline siis, visioon. Et kui mida saavutasid, mida on Poola saavutanud, tegelikult on ta saavutanud just nimelt läbi kahepoolsete suhte Ameerika Ühendriikidega. See on nende eraldi kahepoolne kokkulepe, siis see kohalolek Poolas. Mis on meie jaoks positiivne, et ka Poolas Ameerika Ühendriikide kohalolek, et need võimed on kindlasti kasutatavad laiemalt kogu regioonis. Et need ei ole üksnes mingi kindla Poola kaitseplaani osa kitsamat. Nüüd küsimus, sinu küsimus oli see, et kas ollakse, on maailma rahvad sõjaks valmis, siis sõjaks siis. Et selle, sama küsimus, et kui palju oli teises maailmasõjas inglise poisid või prantsuse poisid valmised surra tantsigi eest, et kui nad maakaardid seda kohta üles leidsid vabalinna, et selle nimel. Et tegelikult on päris selge see, et see psühholoogiline, kui konflikt hakkab arenema, et see ühiskonna psühholoogiline hoiak hakkab muutuma. See on ka päris selge ja väga kiirelt. Küsimus sellest, et ega ka tänapäeval, kui me võtame erinevate riikide hoiakud, siis ka reservarmeel põhinevaid riike on ju demokraatlike riikide seas on pigem vähemus. Me räägime siin NATO Euroopa Liidu riikide perest. Samas Ameerika Ühendriigid oma nii-öelda professionaalsemite ettevalmistusega elukutselisuse mõttes armeega on sisuliselt olnud ju külmasõja ajast katkematult erinevates sõjalistes konfliktides nii-öelda paraleelselt oma rahuaegse ühiskonna toimimisega. Et kindlasti on olemas, üks asi on see, et artikkel 5 rakendub ja on olemas kaitseplaanid, kus siis tegelikult sõjaline juhtimine võtab asja üle ja püüab kriisi lahendada sellise stsenaariumi loogika järgi nagu on vajalik, et taastada jälle nii-öelda kriisi enne olukord ja vastane alla suruda, kuid on loomulikult kindlasti ka erinevates riikides on oma psühholoogilised barjäärid ühiskondades. Kindlasti kõige valulisem psühholoogiline barjäär on oma kaasmaalaste suremine reaalselt. See on loomulik, et need ühiskondlikud barjäärid jäävad kõiki rahvaid saatma. Sama küsimus on meil, et me teame ja me loodame ja oleme selles kindlad, et tullakse meile appi siia, aga samamoodi on küsimus, kui palju meie oleme valmis sõjaks Türgis? Nii, kui palju meie oleme nõus aitama lõunapoolseid riike, kes on hädas pagulastega? Me oleme vastavalt nii, vastavalt me tund oma võimetele ja tahtele. Ja, me oleme tund aega nüüd rääkinud, meil on pool tundi aega, et inimesed saaks esitada küsimusi. Nii, Maris, palun. Minu ka välispoliitika jälgijana, mul on küsimus välisministrile ja mu sissejuhatus algab presidendi hommikusest sõnavõtust, kus president ütles, et ka täna oktoobri alguses seisuga Eesti välispoliitika teod ei ole muutunud. Mina vaidleks presidendiga, sest ma arvan, et välispoliitika ja poliitika teod üldse on enamasti sõnad. Eesti välispoliitika sõnad on muutunud. Miks nad on muutunud, sellest ma saan aru. Välisministri ideoloogiline taust, tema erakonna seisukohad ongi erinevad eelmise valitsuse omadest. Nüüd küsimus on selles, et kuidas need mõned teod, mida ma siin nimetan, on aidanud kaasa Eesti julgeoleku suurendamisele, selleks, et me ei peaks kogu aeg arutama, et kas Briti sõdurid on valmis Narva eest surema. Ja need mõningad sõnad või teod oleks järgmised. Eesti on seni välispoliitikas järginud seda eesmärki, et olla laua taga arutajate ja otsustajate hulgas, mitte olla menüül.
Nüüd Eesti loobus või hääletus vastu ÜRO rändekompakti edasiarendusele. Ehk me ei taha enam sellel teemal kaasa rääkida. Teine juhtum, alles teie paari päeva tagune avaldus seoses Euroopa Liidu finantsreeglite ja õigusriigi suhtega. Õigusriigi olemasolu on olnud senimaani eeldus Euroopa Liitu pääsemiseks. See on olnud Eesti kui nii-öelda Euroopa Liidu musterliikme selline alustala. See, et Eesti täna selles kõhkleb, selle vajaduses kõhkleb, minu mõelest on märkimisväärne muutus. Lisaks siin väiksemaid näiteid veel see, et LGBT üritustel Eesti saatkonnad enam ei tohi osaleda ja nii edasi. Et kuidas need sammud on aidanud kaasa Eesti julgeoleku suurendamisele? Aitäh. Ja mul on veel küsimus Jüri Luigele ka, kui ma tohin pärast. Ei, aga ma arvan, presidendil vale ei olnud ju. Päris õiget juttu rääks, kui ta ütles, et teod on olnud ikka ühendavad me julgeoleku huvidest ja ei ole siin midagi halba. Nüüd see oli, sul oli, teil oli kolm komplekti laiemat teemast. Esimene teema puudutas seda ränderaamistiku küsimust. Ma olen selles veendunud, ühemõtteliselt sellel seisukohal, et migratsiooniküsimustes riik peab säilitama maksimaalse suveräänsuse. See, et me tegelikult, kui ÜRO tasemel mingi dokument vastu võetakse, ega seal algatatakse väga erinevaid dokumente. See ei tähenda, et automaatselt isegi kui riikide enamus mingit dokumenti toetab, et siis rahvusvaheline koostöö paleuse lõpp on see, et kõik tuleb hääletada poolt. Ei ole nii. Täpselt samamoodi jäi Eesti vähemusse, mis puhutas Euroopa Nõukogu parlamentaarse assamblees Venema liikmeõiguste taastamist. See sama doktoriini kõrge oleks see, et me võtsime endale ära kuidagi, näitsime, et me ei ole enam liitlassuhete panustada. Ei, see ei ole seotud. Kahtlemata nendes küsimustes me panustame jätkuvalt aktiivselt. See ei tähenda, et meil ei oleks rändeküsimustes, rändekriisi lahendamise küsimustes, nendes teemades oma seisukohta. On mingi küsimus, mida me toetame. See, et me tegelikult ka selles ränderaamistiku küsimuses varem oli hoiak või vähemalt see hoiak räänes sellel, et see ei ole mingilgi moel sidu. Juristide seisukohad olid siin pehmelt öeldes vastakad. Seisukoht sai võetud Eesti riigil, et Eesti riik rahvusvahelise õiguse mõistes ei käsitle ennast selle dokumendiga siduvana ning rahvusvaheline tavaõigus ei saa olla meile määrav, seda tegid ka mitmed maailma teised riigid ja siin ei ole midagi eriskummalist. Nüüd see küsimus, mis puudutas seda Euroopa Liidu eelarve sidumist õigusriigi mehhanismiga. Siis sellel teemal oli, minu kommentaar oli sellele, et Soome peaminister ütles, et selles asjas on kokku lepitud. Õige on see, et töörühmas arutelu käib. Ükski riik ei ole seadnud kahtluse alla ammugi veel need riigid, kellele nii-öelda siis eeldatavalt omistatud seda toodet konstrueeritakse, ei ole seadnud kahtluse alla õigusriigi põhimõtte kaitsmist Euroopa Liidus. Küsimus on, et kas selline meede, et Euroopa Liidu finantshuvide kaudu aluslepingust tuletatuna on võimalik konstrueerida siis see meede, kus komisjoni ettepanekul pööratud kvalifitseeritud häälteenamusega hakatakse Euroopa Liidu struktuurvahendite väljamakseid pöötama, et kas üldse esiteks see on kooskõlas aluslepingutega. Omal ajal, eelmisel aastal, kus arutelul oli, ma palusin, et Eesti tellib ja koos mitme reiseriigiga seda tehti Euroopa Nõukogu õigusteenistuselt analüüsi, see oli kahtlev selles osas, mitmete asjade osas. Teiseks on küsimus selles, et töörühmas ja siin ei olegi küsimus, et üks või teine riik eraldi kokkuleppele veel jõutud ei ole. Et me, kui on töörühmas jõutud mingile selgusele, siis valitsus hindab seda, et kas see lõpptoode, kuna see on seotud kogu finantsraamistikuga, nagu komisjon on selle algatanud, kas see on meile tekstina vastu võetav või mitte. See ei tähenda sugugi seda, et me ütleme, et kas selle läbi, kas ühte toote, kas seda õigusakti toetame mitte, et me oleme kuidagi seame kahtluse alla selle, et on Euroopa Liidus on et demokraatia ja õigusriigi toimimise kriteeriumid on kvaliteedi näiteks ja peavad olema tagatud kõigi liikmesriikide poolt. See ei ole kuidagi sellega seotud. Ja kolmandaks oli küsimus, mis puudutas neid saatkondadel paraadidel osalemist. Ei, ma arvan, et kindlasti inimõiguste eest, mis puudutab nii nagu on ÜRO inimõiguste ülddeklaratsioonis seletatud, Eesti riik kaitseb seda, kõik inimõigusi kaitsevad ka meie diplomaadid. See, mis puudutab erinevaid perekonnasuhte reforme ja seksuaalreforme, selles valdkonnas ma arvan küll teised meie Euroopa Liidu liikmesriigid suudavad iseseisvalt oma ühiskonnas valikud langetada, nagu suudetakse ka Eesti ühiskonnas. Inimõigused on eraldi küsimus ja need on kindlasti võõrandamatud, väga huvitav initsiatiiv
oli, mida on käivitanud, ongi meie head partnerid Ühendkuningriigid, Ameerika Ühendriigid, mis puudutab näiteks kriisi kollettes usuvabaduse tagamise põhimõttel. Väga oluline asja kindlasti toetame. Teine teema, millega inimõiguste kaitses eelmisel nädalal ma Eesti riigi nimel ühinesin, oli ajakirjanike kaitsmine kriisi kollettes. Ühendkuningriik on algatanud selle. Ilus koalitsioon, ühinesime. Miks me peaks ajakirjanike kaitsma kriisi kollettes? Kolmas koalitsioon, kus me koos Ameerika Ühendriikide oleme, eelmisel nädalal New Yorkis oli ka hea meel ühineda, oli seotud sellise teemade ringiga, nagu seda on siis interneti küberjulgeoleku ja interneti vabaduse kaitse. Jällegi sümpaatne asi inimõiguste sõnavabaduse raames. Ja neljas teemade ring, millega me ka näete, Reimu Radapidi, eks ole, teeme koos, ei ole midagi peljata. Oli tegelikult väga huvitav asi, oli eelmisel nädalal Saksamaa välisminister Heiko Maas kutsus esile niinimetatud multilateraalse alliansi. Jälle ühinesime sellega huvitav teemadering, huvitav arutelu. Aga ja laseme, ma allkirjastasin just jah. Täna näiteks on teemadering, siin on kohe, kus Euroopaga teeme koostööd. Läheme Saksamaa siviilkriiside lahendamise protsessi. Tegutseme, ei ole peljata. Et kuulates ajakirjanike kaitset, tuleb mulle meelde, et Maidanil kaitses mind Helkur Vest. Nüüd kaitsevad 26 riiki ka. Maris, küsimus veel ka Jürile ja siis ma võtan seal tagant küsimuse kindlasti. Jüri, ma sinatan ja see ei ole mitte ülbusest, vaid me käisime koos ülikoolis ja siis sinatasime. Et nüüd sina oled läinud valitsuskoalitsiooni ühe erakonnaga, kes minu hinnangul ikkagi Eestis aitab teostada Kremli sellist infooperatsiooni. Mida aitab teostada vabandus? Kremli infooperatsiooni Kreml. Euroopa Liidu suunal, rääkis näiteks roiskuvast Euroopast ja islami invasioonist, kasutades sõnu nagu põlisrahva asendamine ja nii edasi. Et see kindlasti on ju äratanud tähelepanu sinu kolleegides ja kuidas sa põhjendad oma kolleegidele, et miks nemad peaksid meid kaitsma sellisel juhul, kui me ise aitame kaasa oma vaenlase infosõja teostamisele Eesti Vabariigis? Ma pean tunnistama, et võib-olla see on seotud selle teemaga, millega minu kolleegid tegenevad. Aga minu kolleegid ausalt ei ole mul kordagi küsinud nende teemade kohta, mida sa praegu siin käsitlesid, ehk siis milline on meie valitsuse koosseis, mida nad on öelnud ja nii edasi. Pole seda teinud. Muidugi on teisiid, kes on küsinud, aga mitte konkreetselt minu kolleegi. Ja olen isiklikult oma suhtumist EKRE-sse avaldanud. Ma arvan, et kõigil tuleb käituda viisakalt ja tsiviliseeritud. See on iga poliitiku ja iga ministri kohus. Ja ma loodan, et me suudame oma parima teha. Sellepärast, et nagu sa ütled, riigi ümber on piisavalt vaenlasi. Ja me peame olema suutelised tagama, et meie liitlased seisaksid koos meie. Ja praegu ma ei näe siin mingisuguseid mõrased. Nii, seal oli käsi püsti juba enne, jah. Mul küsimus võib-olla ministritele, aga võib-olla parem vastaja on hoopis vaba mees. Vahetavahel satume ikka seltskonnaga, kes jälgib riigikaitse ja julgeoleku teemasi, analüüsivad olukorda ja vaatlevad sündmusi. Praeguses maailma võimusfääride ümberjagamise olukorras üha rohkem ja rohkem sellise infootsa, mis jätab ridade vahelt lugedes mulje, et just kui käib protsess, et lääne idapiir ei jooksegi enam Huntingtoni sivilisatsioonide piiride kohaselt, vaid näiteks on märke üha rohkem ja rohkem sellest, et äkki võiks hakata jooksma jälle uuesti endise Nõukogude Liidu piiri mööda siin lääne poolt vaadates. Kas ja loode poolt vaadates, kas on mingisuguseid reaalseid märke selle kohta, et see võiks nii olla
ja kas on mingisuguseid reaalseid argumente ja põhjuseid, mille põhjal saab väita, et see kindlasti nii ei ole? Aitäh. Kes tahab vastata sellele? Ma ei näe mingit märke selle kohta. Ja selle tõestuseks on NATO, Euroopa Liit, Eesti ÜRO julgeoleku nõukogu mittealaline liige, kõik see, mis toimub. Et see, et maailma tippliigas toimub teatud kaartide ümber jagamine tänu sellele, et Hiina rahvavabariigi majanduslik poliitiline sõjaline tõus on liivõrd võimas, on paratumatu nähe, see toimub. Ma ei usu, et me peaksime muretsema selles mõttes, et meie kuhugi valesse nagu vale joone taha sellega satume. Küll aga me peame olema mures, ma arvan sellepärast, et kuivõrd Ühendriikidel tulevikus saab olema tähelepanu ressurssi jõudu ja ka poliitilist tähelepanu ressurssi ja jõudu tegeleda Euroopa teemadega, kuna nende jaoks Hiina tõus on küsimus ja probleem nr. 1. Ja sellest eks seda tulenevad see, et mida Euroopa võiks ise rohkem tegema varustades kaitse-eelarvete tõusust ja nii edasi. Aga tõsiasi on see, et meie piirkond on julgeolekses mõttes ja jääb olema ja on olnud seismiline. Et see küsimus, et meie eellased siia valisid selle mereäärase kandi endale elamiseks, see seismilisus jääb meid saatma mõeldavas inimlikus perspektiivis. Ja nii nagu Jaapanis maavärinete vastuunas kindlustatakse, see eeldab täiendavat julgeoleku arhitektuurilist kindlustust. Et see defitsiit, mis täna on olemas, julgeolekune defitsiit, ja täiendav investeerimise vajadus võrreldes, siin küllike osutas ruumiliselt kaugemate piirkondadega, see jääb meid olemuslikult saatuma. Et see, et nii-öelda teatav ettemääramatus ja see, et järelikult, kui me oleme seismilises piirkonnas, siis mis see tähendab? See tähendab, et konflikt võib puhkeda kuskil meist kaugel maailma merel. Arktikas, kus iganes võib puhtada konflikt maailma suurvõimude vahel ja seismiline nii-öelda need jooned maisma murdumise koht võib olla meie kant. Et seda me peame maailma suurvõimude loogikas arvestama, et selles mõttes kindlasti julgeolekust Eesti riigikaitsest huvitatud inimene peab ühtlasi olema ka maailma välispoliitikast huvitatud inimene. Ega siin pole ole kedagi, kes tahab küsimust esitada. Nägin enne, võt, sealt päris taga on üks käsim, see on juba ammu püsti vastu seina. Tervist. Pärtel Peeter Pere, Vilistlane aastast 2016. Lühike kaks küsimust. Kui on must, näita ust, ja kui meie oleme mõnevõrra leiged selliste kaugete ja sekundaarsete tülikate probleemide suhtes nagu põgenikud ja Itaalia, siis ikka ja jälle, et miks, kui peaks keegi tulema meil appi, et miks nad peaksid seda tahtma teha siia appi tulla, kui siin on konflikt, mis on ka neil äkki sekundaarne, kauge ja tühine, et äkki võib keegi otsa lahti teha võib-olla kõrgesti austatud kaitseminister. Aitäh. Mis puudutab neid väljendeid, mida te nimetasite, siis see on täiesti lubamatu jube. Sellised väljendeid ei tohik mitte mingil juhul kasutada. Ja muidugi on see potentsiaalselt ka risk, mis eristab meid meie liitlastest. Nagu ma ütlesin, täna minu arvates me oleme suutnud koostöö oma liitlastega ja oma liitlassuhted säilitada, aga väga oluline on see, ma tulen siin tagasi selle juurde, mida ma ütlesin, et me kõik, mõtlen siin Riigikogu liikmeid, ministreid, suudaksime käituda ja tegutseda nagu lääne väärtusruumile kohale. Ma tahaksin siin, kui sa lubad hüpata korraks sellest teemast mööda, kindlasti on võimalik selle juurde tagasi tulla, aga kui siin oli jutt, et kas me läheksime Lõuna-Euroopale appi ja saalis oli ka väike naer, siis jällegi rõhutades meie ühtseid väärtusi,
Loomulikult me läheksime Lõuna-Euroopale appi, selles ei ole mingit kahtlust. Me oleme tegelikult praegugi Lõuna-Euroopale abiks oma missioonidega näiteks maailmas. Aga see oli märkus teises suhtes. Täienduseks veel sellele, et ega Eesti panustab Eesti maksumaks ja raha reaalselt nii kriisikolletes kui ka selle pagulasprobleemi leevendamiseks. Me panustame reaalselt meie endi maksudega kogutud raha. See hulk inimesi, mis puutab meie solidaarsust, Jüri tõi siin näite, kokku ulatub missioonidele antavate mandaadi arv järgmiseks aastaks, kui me eksin 450 kaitseväelast. Need on reaalselt Eesti meie enda kaaslased, kes peavad minema Eesti riigi kutsel võtma oma vastutust maailma erinevates kriisikohtades. Nii et see, et kas me oleme võimelised olema oma riigi füüsilisest mastaabist suuremalt solidaarsed, siis mitte me ei ole võimelised olema, vaid me oleme seda ja oleme olnud aastaid. See kõma küsimus on meid mõneti väga põnev, saab olema meie julgeolekunõukogu liikmelisus. Euroopa Liidu liikmes, kus siin samas toas kambris kogunes Euroopa Liidu mittealalised nõukogud, see oli veidike teistsugune, kui ma võrdlusena ütlen, et seal oli ta selgelt meiega sarnaste riikide puhul, kus eesistöö riik oli nagu lepitaja, vahendaja, teatud oma sõnastuste väljapakku ja sarnaste riikide klubis, siis nüüd meil tegelikult seisab selle kahe aasta jooksul silmitsi sellega, kus pehmeltades maailma kõige keerukamate kriisikonfliktide riikide esindajad tulevad meie juurde, selgitavad oma positsiooni ja nad ei appelleeru suugi mitte sellele, et me oleksime õiglane vahendaja, vaid ilmtingimata peame omaks võtma nende seisukohta. Ma ei hakka siin praegu vaidlema, sest meil on 10 minutit aega, ma võtaksin mõne küsimuse. Seal ma nägin kätt just. Jah, just. Et Eina Reiland, Elukeskkonna rahvastiku arengu selts. Et mul selline küsimus, et siin eelmine paneel ja ka see on rõhutanud siin just NATO julgeoleku laia käsitlust, et kuidas teie, võibolla, et NATO siis esindaja räägib meile siis, et kuidas näitena on lood näitena geneetilise julgeolekuga, demograafilise julgeoleku, et kas NATOl on mingi plaan ka nende probleemide näitena leevendamiseks või kuidas seda ennetamiseks või korrale kutsumiseks ja milline võiks olla siis meie roll nagu riigis nende probleemide lahendamisel, et siis Jüri Luik äkki vastab või... Mm-hmm. Aitäh. No, üldiselt NATO või... Tõsin, et algusel see räägib nagu NATO tädi selle ära, eks ole? Ja. Vabandust. Ja siis saad ilusti sina sõna. Et sellepärast, et proua NATO-st on siin kohal, eks ole, et ta väga, väga palju siin Eestis nagu näha ei ole, et küsime selle küsimus ära ja... Ja sa oled juba rääkinud seal päris pikalt. Vaat sellised meestlastena oleme, et väga ilusa küsimuse mõnikord me rikkume ära sellise tooniga. Aga ma loodan, et sa vastad seda. Jaa, aitäh. Võibolla lihtsalt väike täpsustus. Ma olen Eesti alaline esindaja NATO juures. Ma ei ole mitte NATO esindaja Eestis. Et nii nagu Eestil on suursaadikud, ka riikides on meil ka organisatsioonide juures esindajad. Mina olen praegu NATO juures, aga see küsimus siis puudutab, kui palju, kui ma sain õigesti aru, et kui palju NATO tegeleb selliste laiemate julgoleku teemadega või ohtudega. Geneetilise julgolekuga. Ja tegeleb küll. Tegeleb, võib-olla ei ole õige öelda, et otseselt tegeleb ja teeb midagi, aga kindlasti on nende teemad üle arutatakse väga palju ja väga, jällegi ma arvan, suur hüppe on toimunud viimastel aastatel, et NATO on hakkanud või NATO riigid on hakkanud mõistma seda, et me ei saa ainult rääkida sellisest julgolekust siin Euroatlandi piirkonnas. Peame vaatama natuke kaugemale, mis toimub teisel pool NATO piiri, lõunas. Lõuna teema on väga aktuaalne ja et need ohud, mis on, et tulenevad ka lõunast näiteks, migratsioon on üks potentsiaalne kontrollimatud, migratsioon on üks potentsiaalne oht, terrorism, et siin on palju, me oleme rääkinud ainult Venemaast täna, aga NATO-l on tegelikult NATO dokumentides ja ametlikult on otsustatud, et on nii-öelda kaks põhiohtu või vastast, ütleme, üks on Venema ja teine on terrorism. Tegelikult. Ja nüüd siin mainiti hommikul ka, et see kolmas teema on praegu tulemas, on Hiina. Hiinat ei ole veel defineeritud, kindlasti mitte ohuna või vastasena, aga lihtsalt see on üks teema. Ja nii, et
noh , palju laiemalt vaadatakse julgeolekut , kindlasti . Omaette küsimus on , mida NATO saab teha , tihti need arutelud lõpevad sellega , et tõdetakse , et need on tegelikult teemad , millega tegeleb Euroopa Liit või ÜRO . Et sest NATO lõppkokkuvõttes on ikkagi sõjaline , noh , poliitiline sõjaline allianss ja paljude asjadega või probleemidega NATO lihtsalt võidelda nii-öelda ei saa ja ei jaksa ja ei peaks . Et noh , mingi tööde jaotus peab ikkagi olema , aga peab olema vähemalt teadlik nendest laiematest julgeolekuohtudest . Nii , kas on küsimusi veel ? Jaa , palun . küsimus Sven Sokkovile , kes küsis eelmises paneelis olijatelt minu meelest väga olulise küsimuse . Kui ma selle esimese osa kokku võtaksin , siis minu enda jaoks jäi väga kuidagi kõrvu , võib-olla sellepärast , et ma olen kirikuõpetaja , üks lause , et me oleme pagana enesekindlad ja seda korrati veel kord , et me oleme pagana enesekindlad . Võib-olla me oleme tõesti nii kaugele juba jõudnud , et me kõik oleme juba pagana enesekindlad , mina ei ole pagana enesekindel . Aga kas teile ei tundu , et me oleme liigselt enesekindlad , nii nagu oldi 30-ndate lõpus Üllar Ladikus väga enesekindlad ? kas te ise paneksite selle 6 aasta perspektiivi paika , kas me oleme muutunud veel paganama enesekindlamaks või tasuks olla natuke vähem enesekindlad ? ma arvan , et me oleme täiesti parasjagu enesekindlad ja ma arvan , enesekindlus ei tähenda tingimata rahulolu . ma arvan , et me peame olema alati ja jääma rahulolematuks , sest julgeolek ei saa kunagi valmis , see töötab nii-öelda mõjude , vastumõjude väljas , olukorrad muutuvad ja noh , nagu ma olen korduvalt ka oma mingites kirja- või sõnatükkides öelnud , meil on oluline auk on praegu ikkagi Ameerika Ühendriikide kohaloleku puudumise osas , nagu see , et nad on liitunud praegu , tulid kuni kevadeni , on väga hea märk . minu jaoks on hea enesekindlus see , näiteks kui tollal kolonel Riho Ühtegi võib-olla 2 aastat tagasi , kui te mäletate , oli USA uurimisasutus RAND avaldas paksu raporti , mis ütles , et Vene väed on Tallinnas 60 tunniga . minu jaoks on see positiivne enesekindlus , kui temalt küsiti selle kohta , siis tema ütles , võib-olla nad ka sinna jõuavad , võib-olla ka 60 tunniga , aga Tallinnas nad surevad . sest see iseenesest juba tekitab tugevat heidutust , sest vastane teab , mis teda tegelikult ja mis meeleolud teda ees ootab . hiljuti , kui Margus Kuul sai uueks erivägede juhatajaks , ei ole ühtegi järel , temaga oli intervjuu , äkki oli see Postimehes vist , ja kus tema ütles väga ilusti , et küsiti temalt , kuidas ta magab , tema ütles , et magan hästi , sest vastane teab , et kui ta tuleb üle piiri , siis Narva sillast kuni Sõrvesääre tipuni iga põõsast tulistab . ja see on ka tegelikult , see on selline , minu arust on see täiesti rahulik Soome sisu tüüpi enesekindlus , millesse me ei tohiks laskuda , nagu ma ütlesin , rahulolu või siis ülbus , mis on üks enesekindluse nagu viise . kui me seda väldime , siis ma arvan , on hästi . nii , Jüri . Te nimetasite 39. aastat . minu arvates on väga oluline , et me kogu aeg peaksime meeles seda toonast kogemust . toonased riigijuhid otsustasid mitte vastu hakata ja uskusid , et mingisugused lepingud Venemaaga tagavad julgeoleku . kõige traagilisemal ja verisemal moel osutus see arusaam valeks . ja me peame seda meeles pidama ka täna , kui me ajame oma asju rahvusvahelisel areenil . muidugi on ka täiesti objektiivsed aspektid , mis eristavad drastiliselt meid 39. aastast . kas või see , et lääneriikide kohalolek on füüsiline siin , Eesti pinnal , Eesti territooriumil , mis garanteerib
nagu me oleme arutanud, nende viivitamatu astumise konflikti, või ka see, et Saksamaa on täna hoopis teistsugune, kui ta oli 39. aastal. Et nagu te teate, kui meid keegi oleks isegi tahtnud aidata tulema, siis praktiliselt, tehniliselt, sõjaliselt oleks see olnud võimatu tänu sellele positsioonile, kus me asus. Nii et me ei saa seda 39. aastat automaatselt üle kanda tänasele päevale, aga seda kogemust, seda ülivalusat kogemust me peame meeles pidama, sellepärast ka ma alati raputan pead, kui inimesed ütlevad, et räägite liiga palju ajaloost ja sukeldute kõigesse sellesse, tuleb vaadata tulevikku, mis loodetavasti on helge, see võib olla väga ekslik. Välisminister. Jah, kui see erekindus öelda, et see sõna muretus, nagu sa Jaan ütles, et siis ma näen küll mitmetel juhtudel seda. Ma näen, et kui noh, mõnes mõttes muretult on ka erinevates kommentaarides noh, meediaruumis suhtutakse meie kõige suuremasse sõjalisse liitlasse, kes on ainsana, ütleme, rahvusvahelise julgeoleku jõu mõttes, meie iseseisvust turvama kollektiivkaitse mõttes, ülekaaluka jõuna Venema vastu ja suhtutakse, et noh, mis seal Ameerikas tehakse, seal Trumpi administratsioon nii ja naa. Ma näen veidikene seda Ühendkuningriiki praegu, et noh, Johnson, mis tsirkus tehakse enam edasi. Ma näen seda ka tegelikult meie regiooni suurima sõjalise liitlase Poola suhtes, et mis seal Poolas käib, enam edasi, jättes lahusse mingid muud teemad Poola poliitikas või välissuhetes. Et, ja ma näen, et see ongi kergemeelus või tundub, et see kõik on meil juba for granted, on artikkel 5, me ei pea panustama enam täiendavalt siin nendesse liitlassuhetest, nende liitlastega, kelle meile looja on siia maailma andnud, eks ole, et oleme tänulikud nende liitlaste, et meil liitlased olemas on. Ja seetõttu meie keskseks rahvusvaheliste suhete ülesandeks ja ohuks jääb oht, mis tuleb, sõjaline oht, mis tuleneb Venemalt. See on reaalsus, mõõdetavas inimtulevikus ja ega anname endale aru, et me oleme rõõmsad selle üle, et meie liitlased on siin territooriumil. Aga sellel asjal on ka oma teine perspektiiv. Järelikult NATO kollektiivne heidutuspoliitika peab olukorda nii tõsiseks, et need liitlased siin on, sest see kahtlemata on julgeolekuliselt erakorraline meede, et üks riik saadab teise riigi territooriumile oma sõjaväge ja ehitame neile kasarmud. Me peame seda aru saama, et mingiks enesekindluseks, enesekesksuse tähenduses meil ei ole sentimeetriki ruumi. Nii ja meie paneeli kaks viimast minutit tähevad küllikesele. Ja, aitäh. Et, ja, täienduseks sellele, mida minister ütles, et ma ütlen, et me ei tohi ülbeks muutuda. Minu arvates see on väga ohtlik. Ja kunagi ei saa me liiga palju panustada oma liitlassuhetesse. Me peame pingutama kogu aeg ja rohkemgi veel. Me ei saa eeldada, et meie liitlased teavad olukorda siin ja saavad täpselt samamoodi ohtudest aru kui meie. Me peame olema palju empaatia võimelisemad, nii et noh, see lõuna küsimus, et lõunaliitlastel on ka oma mured. Me peame neid veel rohkem kuulama, käima neil külas, rääkima nendega, suhtlema, et seda ei saa kunagi olla liiga palju. Jah, meil on väike välisteenistus, aga ma usun, et me saame veel rohkem teha ja veel rohkem pingutada. Kindlasti on see vajalik. Ja siis ma arvan, et me ei peaks, kui me teeme seda, siis ma arvan, et seda ohtu, et keegi hakkaksid korraga lahkuma, et seda ei ole. Nii, täpselt. Õigel kella ajal lõpetame. Ma tänan kõiki kaasamõtlejaid ja tänan paneliste. Aitäh sulle! Aitäh! Aga ei pääse, palun! See on see soe aluspest. Palun, algab talv, soe pesu. Nii. Suur tõrgul. Aitäh!